Ampun, ngoyong, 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 ngoyong. Né takut masih né dah. Togok né sing mungkin ngamah, sing mungkin nak patung né. Nyén? Né, udah, nyén kan ada ngamah. Ampura. Né ngamah. Sing. Mang? Ya, Bang. Ah. Lu soal jelema, udah jelema ngamah jelema. Jelema né. Jelema. Sakat. Mang. Batis. Jelema né. Batis, ngenteg batis. Oh. Kan kadang. Ya, awak kena si bungut. Kruna. Kruna lah. Sakat. Kon. Hai, cowok. Hai, juga cewek. Bapakmu pedagang kabel ya? Wih, kok tahu? Begitu dekat kau menyetrum hatiku. Hei, cewek. Hai. Bapakmu kerja di kapal pesiar ya? Loh, kok tahu sih? Dibuang mati ngilang nih. Ada yang main arum dah tuh. Siapa, siapa ya? Udah kene kan cara nemu ulinan gue sama yang. Ada juga cewek. Ih, bapakmu pasti dagang tipat sandok ya? Ih, kok tahu? Iya, aku ingin nyantok-nyantok. Iya, ada bahasa nyantok-nyantok. Yén to sandok aas gitu ya. Perkenalkan diri. Ini kan? Ini komplit kok. Nyelek, nyelek. Kan doa gue benar gitu maksud. Hai, cantik. Ané-ané baju putih. Hai. Halo, cantik. Halo. Bapakmu pedagang air minum ya? Loh, kok tahu sih? Bisa menghilangkan haus dalam diriku. Eh, cowok, aku udah sekarang, Bobo. Halo, cewek. Halo. Bapakmu pedagang air minum ya? Kok tahu? Persis tubuhmu kayak galon. Rayu bang sekan, berarti galon. Awe, dia main gitu. Kalau malu itu nawe. Halo, cewek. Halo. Bapakmu pedagang madu ya? Loh, kok tahu sih? Aduh, senyummu manis sekali. Ya. Halo, cewek. Halo. Bapakmu pedagang madu ya? Kok tahu? Aduh, tubuhmu ala kungkungan nyawang. Kungkungan nyawang. Hei. Oh, nén tawang adané, nén rayu-rayuan. Pang betawang, nén rayu-rayuan. Ai, bener nih, ai. Konén besanal, bemekenit. Konén kenal. Bemekenit. Jero istri sana ke, ada siapa sih, nén iki pesengan, ada pang dia, ada sini. Eh, ketawa aku artis ternama di TV-TV. Artis? Eh, tahu nggak ada saya siapa? Oh, siapa namanya? Eh, Ayu. Ayu nih. Ayu Saraswati. Oh, kéné goban Ayu Saraswati. Eh, yang Ayu, masih yang Ayu. Ayu nih. Ayu. Ayu nih. Banyu Pinaruh. Oh, menyambung. Ayu Saraswati, Ayu Banyu Pinaruh. Beli nih. Tidak, I Ketut tumpang nganep. Ya, I Gedé somor, I Bang. Somor. Lain. Eh, eh, tenang, eh, gitu, nah, eh. Yang cowok ketemu cewek, rayu, nah, eh. Rayu, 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 nah, rayu. Rayu tetep mamah, rayu. Sing, ada yang pengen magentet tuh. Duet, duet, magentet. Uluk kalau magentet. Nah, jak dua tuh. Duet. Ya, jak lu. Jak lu. Trio. Oh, ya, Pak. Jak empat. Kuartet. Ajak lima. Berdiri. Ajak lima kuintet. Eh, gubit, gubit, gubus. Eh, bocah yo, no. Godek, godek, virus, kono. Terus aja. Adi mara kan iu sama wa, adi karpet kebuang. Ya gitu. Oh, ada? Ngero. Ada. Ada, ada, ada. Jangan sebelum. Eh, mara tuh ada. Sip. Gandut. Waduh. Aduh, beli guminé padas gati. Yo. Hei. Suba tawang laguné galak-galak. Lo sare macan bawa-bawa. Jani bungut. Kayaknya kamu piak goyangnya. Kok halus sekali yang di belakang, kenapa gitu kerasnya nak goyang? Ada, ada. Wéh! Bisa, Bu. Yén tiang dadi punyan cempaka atiné. Nah. Cempaka, cempaka. Balik dadi dangap, dangap, dangap. Kéngkén dong, Bli. Kapan nyelopet? Dija dangap-dangap, tapi Eh, dangap-dangap apa misi mesesep goblok? Dija dangap-dangap. Bang mogok. Dangap-dangap sakit gedé. Engkén. Sakit apa? Dija. Ini dangap-dangap sakit gedé. Hei, Bu. Dija nganuné, Bu. Gua komplit. Wah. Yén tiang dadi sundé setrong kapan dalam. Ya. Bangsa John Strongking. Iya. Balik aja di tukang kompon. Iya, iya. Jongkokin kecilin ban cepret tuh. Itu song cepret tuh sini. Itu aku udah song langsung ke dompo. Oh ya langsung komponé itu kan betul ya segala beras-berasan. Jang. Sinampura, Sinampura, niki gane air hiburan. Yeay. Maka dekan, maka dekan sambil magedekan. Hei. Tupak si. Beli tanah. Yo, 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 beli tanah, yo, yo. Beli cita tanah. Lelas somah, lelas somah, tu setaen no cuma. Oh, setaen no cuma. Ah. Mali sambung. Mali sambung. Mali sambung. Maline ditu di Flores. Aduh, aduh. Yo. Bali sibuk. Sibuk, ya. Bali sibuk dadi plegino goreng. Kuda Bali, sila batang tiang ini mengatakan sepetekan beli memule. Kuda adi, adi jegeg sayang beli, anti anya beli pasti, pasti kar mulih. Tiang sing sabar, suba manikang. Aduh. Éngkén peti nyautin nih. Sabar deh, sayang. Sabar deh, sayang. Nyanan banget belum melablang. Tembok batako. Tembok batako. Satu biji 2.000. Tembok batako. Tembok batako. Satu biji 2.000. Pasti dong. Artinya selanjutnya, lanjutan, besok tembok batako, tembok batako. Oh, lagu di 2.000. Artinya? Artinya kan? Hah? Apa? Lanjutan, itu lah. Apa sih lanjutan? Ini. Tembok batako, saja. Tembok batako, satu biji 2.000. Ini artinya? Biji 2.000, kenapa artinya? Wah, ini terus. Lagu nak mau belajar. Oh, Magending. Ayo lah magending. Masa kalau lagi perten magending. Malu nggak ada. Tadi anak lu memperkosa sini. Nah, iya apa? Iya memperkosa. Nak ada, lo nak pergaulan, dan lo ajak mali nak biasa kita saling musuh nak pergaulan. Oh, ya, cai dulu, no. Hah? Ya, cak betul. Biasa. Ini jadi gitu. Yang kedua. Nah, mau kan? Ya, ora saja nih. Yang lak aja yang nih. Main sih, lak, main. Orang, oh, ya. Ayo. Aduh, tidak. Orang sing 2 hari. Ya, ora saja. Eh, biasa, bocah ada. Ayo, bocah. Nah. Beli dot lakar nelpon kaken adi sing juari. Juari jebon begitu. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Cicingné nak polos. Sing juari. Sing kéngkén. Sing juari. Nah, yang sekarang. Sing juari. Oh. Jangan kena beler. Cek, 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 dua sini, dua sini. Bon. Oh, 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 wéh. Lu, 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 nyaru-nyaru, nyaru. Kulit habisnya tak itu lah, makan biasa. Aku liu lah timpang, liu lah timpang, bener lah, ati muda, mudah-mudahan tuh. Lah, mau gendeng-gendeng, ulang-ulang, misi mau kaplok gitu, ini kan kena. Nunggu sing juari, sing juari. Iya, Bre. Cai, bener. Lah, sing soya. Magending, magending biasa. Kan mau magendingan. Udah mesti gitu baru. Oke, itu kengkeng. Udah, udah, kor. Jangan, apa, jangan. Sing juari. Bener? Sing juari. Hah? Sing juari, Pak. Ini lu, Bre. Demen ada nak lo juari kita depan umum nak lo. Lu mau beler nih. Ya lah nyambung lu nih, nih. Nih. Saya nggak ada nak itu lindungi. Di Jepang ini sih bani gitu. Ini mau beler. Ai, aduh. Ah. Ai, aduh. Ah. Dong, tidong-tidong tua nih, sekotokan buah. Wéh lah, di komplek kena marah. Aing, luung nih. Jadi muka umum ke kéné nyerotin cunguh adin cangé. Eh, kéné nah. Pas 2 hari. Tepara besik adin cang macunguh. Cang macunguh pada besik jelas. Rosin cang. Ayo, ayo. Bang Adil. Eh, Pedro kan bener. Gerosin. Sing nang gerosin. Hah? Sing nang gerosin. Jelas, lalungin cang. Wéh. Wéh, aku udah keras. Sing puas. Hah? Sing puas, Bang Adil ingat-ingatan. Bekelang ke dalam puri, Bang. Apa, Bro? Bro. Eh, pas-pas saja. Masa kata lalu? Ama. Apa? Pas kepala. Ama. Ama. Lu cai, ama. Naik, Bro. Bo bangun, pancing ngalan pasil, masam, ama. Cari kali Jawa. Usul. Oh, ya, mana? Oke. Oke. Wah, ini cuma, ini ada cuma, ini. Bang ada bakalan ke dalam puri. Amat sing kuat, lalu nih. Selalu. Jangan, anu. Lembut. Cai sing liwatan buang. Mangke sempat. Jam kena. Kena jam sih. Nak, loh, ririh tuak ada ini. Ririh, nggih. Peh, lalungin, dia nak rame ngomong, peh, lalungin, lalungin. Selalungin. Apa kelalungin? Nggih. Cang kacing medoliah, ini, bor, cang minyak itu. Hah? Neng, tuh ngigel. Tuh, tanyeno ya. Lama bangke jalannya. Neng. Gending. Gending, gending saja gitu. Gending rosin. Cang, cang, gending. Yuk, gending bareng-bareng, gending duet. Cang mah gending maro. Hah? Indonesia Raya ini. Super ini ya. Ayo manis pipi ati renteng bunyi ngaé ulung kena menyayangi. Sekali tujuh kali memandi keling. Siap. Rasa tulung ing alang bakat manguku. Kadi kakak betuine puntung. Sakit rasa yang beli dadi tengah. Mareng rasa beli teke parugun. Kena kedangke turaga beli micanti. Nice. Mantap. Oh ya, sing dalangan nyawab. Nih, sing dalangan nyawab. Lawan, lawan. Beli Petruk desanget nyeselin raga. Ati nawang beli bagus cara tuké. Nanging lacur tiang suba ada ngelah. Ada ngelah, bro. Oh. Aja mula utang duang suba dadong tiang. Yé, dadong cai prai beli. Oh, dadongné renyuang. Sugih nadak ke Petruk. Apa sih? Ada ya, ada ya. Malu ngantén biu nyamu prai. Nang dia apa bahas di Petruk ngantén dadong. Man kopi man bahas. Malu kecil di dadong ngantén. Terus gedé bagi Petruk mati dadong. Wih, man bang. Kan sugih nadak. Aduh, aduh, ini orang center. Duan, duan, man, duan. Oke. Kayak ngaret, mah godek. Wih. Meli bawang. Dibual. Wih, artiné. Badang cenik, jegég ngondél. Ais. Beli nongok, sing mabulu. Wah! Tapi keras, keras, keras kéné, Dik. Oh, gitu. Anak-anak tua ya, gesang. Wah, kaplok bungut nasi tuh. Sing dikenal, emang kaplok. Mé kebes kendang apa? Kenapa? Mé pedalem kendang wé. Udah kendang pedalem. Kebes kendang. Sakit. Bah, bisa gedé, Bu. Tangan, tangan. Bisa gedé bunguté, Bro. Ya, ya. Ada ngupat, Bro, Bro. Tenawang, ya. Ngalin ada ngupat. Iya. Ini ada yang di RPD, pengen. RPD. Hah? Bro. UGD. Kena marah. Kena, kena itu, kena. Sakit, Bro. Bro. Bapak Nyoman Subrata, sakit, Pak? Iya. Sing raga nama timpal kan wajar matakon. Wéh, sukuté, wéh. Ngaul, ngaul, ning mama, ngaul. Keras, keras. Ilu. Ijo. Keras, keras. Hah? Umbek nang ngigel. Sakit, Bro. Nah, kali datang mau di. Ya, jangan matakon bener-bener. Udah keras-keras gitu, Kak. Mas Anu. Jangan keras, kan ada dasarnya, jangan. Ini kan dasar. Makanya dilarang saling menghina. Maksudnya? Yé, né jani amen bungut pelih mesuang munyi musuh. Yén luung bunguté mesuang munyi, hah? Nyama braya tepuk. Bo, jadi itu deh keras sama kaplok di kenangan itu kan pedalem kenangan. Dia harus bertanggung jawab dengan kata-katanya. Apa bertanggung jawab itu kan di metakon. Ayo, né jani di mana bocah sing kéto, wis keras. Iya. Oh, né kanti kéné cuma naké di mana? Kéné cuma. Oh, oh, oh. Oh, acang di cuma mimah. Gitu. Apa ngan bungut tuh? Panggilan kepet-kepet bungut ini. Sing apa kaplok cuma lho. Kena itu sekarang kaplok orang. Iya. Asal ada pragina kendaké do di sida. Woi. Jadi kendaké peliangan aku di itu kendak itu ya. Kendak. Di duur tuh ya. Soalnya ada mau kamu di itu. Aduh, jangan kita pedalem, tapi jangan kita gedé, gitu. Mau banget. Jangan kita gedé, tapi pedalem. Iya, harum bener. Keles dikena sih. Sekan sakit, Bang. Sing keles dikena Petruk. Bang. Anak mula longong. Sing, tapi mesti gedé isikné, wé. Apa sing ngéngkén? Nih, saja pas ngajak, keto tuh, pas anu, apa orang karo apa, kiang. Coba berpikir. Oke. Nyén sing emosi. Nah. Di muka umum kéné, masa menghina harkat martabat cangé sebagai seorang perempuan? Masa di muka umum cang orang sing mau? Ulu. Coba nyén sing nak aja. Hah? Yang liu nak ini nggak? Cang orang sing mau. Ulu. Kéné. Né jani tanggung jawab muni né. Nak kesakit nanya cang sing peduli. Apan bekelewatan dekat rasanya. Yén sing ngidang muktiang munyin ini busan tuh. Sajané. Jak sing mulih ke Bangli, dini di Penglipuran. Hah? Langsung tek gitu. Maksud yén sing kata laporan cang di kantor polisi. Eh, nah, tuh sing lapor gitu. Sing, sahabat, sahabat PP. Coba Pol PP. Ah, ya, kok dah, yo, mantap aja. Budak tuh. Ah, Satpol PP pada ini bakal nangkap dan mani ada berita san, wih, di Petruk masuk penjara. Plus. Ah. Jangan sing milu-milunya. Sing nang berani jangan kirim liburan. Jangan nunas ring peduluan dulu ini, penjuru. Rereh bes. Aku tuh wénten polisi peteng mangkin. Ini, ini, ini. Mangkang sing polisi loh. Wéh, damai, damai. Yes. Wéh, damai, damai. Aku udah ada polisi. Maaf. Mungkin ada dari sektor kota atau dari Mores, silakan datang ke sini. Polres, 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 Polres. Ah, bungut ini loh. Memadu loh. Ini bungut kebat-kebat. Kenapa tuh nih? Ngaji kan sing idang musiang. Tak sing ngerti. Yang berani menghina wanita tanpa bulu ada bukti dan fakta yang berbicara. Wih, ajin kebat-kebatnya gedé gitu. Nah. Lapor ke polisi, boleh. Mesti idang musiang. Woi. Bocor, mulih ke Banjar Kawan, Penglipuran Banjar Kawan, dan musik. Nih, bisa, bisa karpenter nih. Iya, udah, udah. Di meja kacang hijau, kayak gitu. Meja hijau. Meja hijau. Milu-milu apa nih komplit? Ini nak sedang serius, meja kacang hijau. Apa nih dong orang buat tangan, tangan nih. Oh, pakai bukti, pakai bukti. Eh, Yolas. Ujud telu yang buktiné pesuang. Yang mula wanén, yang mula pura-pura pesuang buktiné telu. Telu. Benar? Berani gampang. Berani menghina wanita di depan publik tanpa bulu, ada bukti fakta. Ada itu yang betul mulai, kalau bukti ada berani. Dia lakukan babinsa ngoyong tuh. Tangkap saya. Tangkap. Anda adalah penegak hukum. Bukti wanita tanpa bulu satu. Cek. Gidak berbulu. Main-main. Ais. Gidak lu sing mabulu, mara besik. Mara besik tuh. Hah? Mara besik. Bek, bek. Men. Meni, angkat. Mabulu. Dua. Ais. Besik, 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 besik. Oh, besik. Oh. Hah? Meni, baca, baca. Mabulu. Tiga, bukti fakta yang berbicara. Oh. Edan sing bulu, tangga sing bulu, basang sing. Iya, dan basangnya kan kira-kira tuh. Langsung balik orang. Langsung kebat-kebat. Sing ya pada aman kebat-kebat, timpal sana diusang ini, lu jangan timpal, saya tinggal konten, jangan, jangan yang obat. Ah. Nah, jangan, nah, jangan, ya. Jangan, jangan, jangan. Ah. Marcos, sing mana? Marcos. Apa? Nah, ada anu Basudin ini biasanya. Basudin apa? Anu ban merah. Betadin. Ah. Apa? Obat. Obat. Boleh kita. Obat merah Betadin, bungut Basudin. Ah, salah. Eh, lengis, aku lengis. Ah, Ale, ale, ayo pecalang, yang ale, anu lagi, anu kéné, lokasi ini apa nih? Woi, bokasi, bokasi. BO bokasi. Bukan sokasi, bo beling si nengke. Bo, ya. Jadi kéné lah. Dek, dek, jadi lah, kan, Lau, ya, ya. Petruk kita masih panyeroan makejang. Adi bulu dum sembako dum arep anyake luung. Nah, dong ora cocok, komplit lu dua. Né jak nguliang bulu dadi yak karyan gelah suba mamargi, apa buin bakal masineb. Hah? Dua Agung. Dua Agung. Dua Agung, raja di raja. Dua Agung iki. Hah? Aduh, matur sisip pamit nugra titiang ring sesuunan titiang. Cokor I Déwa. Diolas dong orang sesuunan jelék dong. Adi kéto? Yén sesuunan uli Tegalé, nas papa, papa tadi, danyuh. Masonan. Aduh, Ratu Lura, titiang, Ratu Dua Agung, ampura, Ratu Boy, tiang tak tahu kéné kopan kéné Dua Agung. Oke, mriki dulu. Betul, tuh. Yo, walau kéné. Titiang, Ratu. Rasa ayu baja lah, senapan karya suba mamargi, banyak pada tak ngaturang bakti. Né maka ciri Gemah ripah loh jinawi. Nah. Lan, lanturang ayah-ayané. Aturang panyinepan. Ratu, puniki titiang ngaturang. Singgih Ratu, Ida dané titiang makasareng sami surya titiang. Rawi titiang ngaturang ayah, menawi kawéntenan atur titiang sané iwang dan matur ring sajeroning pikayun titiang Mas Bujang saking Purwa Petruk JS Sakema. Nggih. Usul mapan. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi Santi.